Alah. Iyo. Maimbau ka niniak mamak kami nan duduak di pangka, ka angku panungkek kami maimbau. Sungguah pun angku panungkek nan imbau, tapayolah kapado saluruah niniak mamak nan duduak di pangka, baitu pulo guru nan duduak di ujuang. Apolah imbauan kami. Ruponyo silang pangka kaji dalam pokok lah bajalan sarato langkahnyo, duduak sarato simpuhnyo, malatan carano nan ka tangah. Lai kok nampak mamak kami angku panungkek tu sampai? Sakiro. Iyolah. Saba kami. Lai angku panungkek. Iyo. Iyolah, kok lai nampak mamak kami angku panungkek. Kandak daripado silang pangka kaji dalam pokok. Siriah salai mintak dicabiak, rokok sabatang mintak diisok, itu bana kandak kami mak tu sampai. Lai mamak kami. Iyolah, itu bana kandak kami mak. Iyolah. Maimbau kami ka guru kami nan di ujuang, Angku Rajo, Angku Malin, Paluko, Angku Malin. Rajo Nan Putiah. Rajo Nan Putiah. Lai mamak kami angku panungkek. Jadi, yang siap lah mungkin kalau kami ni. Iyolah. Baju anak yang sakali siap salah satu segi. Iyo. Kami yang pandang jauah, kami kopi yang pandang ampia, kami balik, kami kopi yang. Iyolah. Atau nan jauah pasti kito tunggu. Iyo. Jauah pasti kito naiak, atau nan talambek-lambek jalan kito nanti. Iyolah. Salah satu segi mah. Iyolah. Lah sampai mamak kami. Sudah sampai. Iyo, sabanta bana nak kami ambiak kato baiyo, kami renjeng kato pakek. Dulu lah, sikit sabar kami. Jauah lah. Jauah. Bawah. Mamak kami angku panungkek. Sapanjang tinjauan angku panungkek tadi, nak ka manjalangkan usua asa sarato sigi kabake kami salaku urang sumando. Yo, dek kami nan tibo samo tampak. Nan tingga laju rundiangan. Nan di bawah lah pulo umpamo tuan rumah. Untuak salanjuik kami saran ka mamak tu sampai. Sampai, boleh. Sakiro. Boleh. Maimbau kami ka guru kami nan duduak di ujuang, Angku Malin Alam. Oke, jadi. Jadi, yang siap manuntik pado kami. Ya. Bani kecek baliau nak malaksanakan usua asa sarato sigi. Iyalah. Jadi, lah yang pandang jauah kami tutup, yang pandang ampia kami kumbali, kato kami pulang. Iyalah, elok. Ado nan jauah nan pasti kito tunggu. Iyalah. Nan di bawah pasti kito naiak. Atau nan talambek-lambek di jalan kito nanti. Iyalah. Usua asa sarato sigi mah. Iyalah. Sampai ko bungkai. Sakiro sampai. Ado sampai kito namo bakau, masa apa bungkai tu. Iyolah. Sampai sabar kami, ya. Kayo. Boleh. Mak kami angku panungkek. Pulang kato ka angku panungkek. Panjang punyo angku panungkek tadi, kalau ka kito namo kaum. Lalu kami telah galau siko panungkek. Iyolah. Inyo kok nan tibo lah samo duduak lah kito. Iyo, bana. Inyo kok ado lambek-lambek di jalan. Iyo. Nah, samo kito tunggu. Sampai, ya? Lah, kito kumbali. Maimbau kami ka sumando kami, Angku Malin Rajo Nan Putiah. Lai mamak kami angku panungkek. Jadi, usua asa sarato sigi lah samo-samo kito lakukan. Iyo. Nan tibo lah samo nampak, nan di bawah pun lah di potongan itu bana. Bana. Jadi, yang siap maningkek satingkek lai Angku Malin. Iyo, palalu maningkek. Baliau tentu bapangka mako baujuang. Iyolah. Sabab mako bakarano. Bana. Kalau dak alang kapalang, tentu tumpuak kawan. Iyolah. Mungkin pokok ka baliau-baliau nak ka pulang, buat kalau Iyolah. Sabanta bana angku panungkek, kami silau bana ka silang pangka kajo pokok. Iyolah. Sabar kami, baliau. Ah, ceh. Mamak kami angku panungkek. Lai angku Malin Rajo Nan Putiah. Pokok pekerjaan kito pado hari kini, yaitunyo anak dek bapak, kapanakan dek mamak. Yo. Babarapo hari nan lalu, lai cari hari nan baiak, kutuko nan elok. Yo. Batapatan lah pado hari Minggu bisuak. Yo, bana. Yo, jadi namo ketek alek gadang alek. Yo. Satu dipakean rumah mangko rancak. Yo, bana. Kemudian yang kaduonyo, yo, kalau tantang malapeh panggie, yo, kalau ucok lah dilapeh, tingga panggie lah. Yo, bana. Kemudian tantangan bisuak, anak kapanakan kito ko kan ka manikah. Yo. Jadi kandak pado silang pangka kajo dalam pokok, mintak, hah? Mintak doa turun marapulai. Kemudian yang salanjuiknyo angku panungkek, kandak juo daripado silang pangka kajo dalam pokok, mintak dikataman kaji anak kapanakan kito pado malam hari kini. Itu kan di pokok mah angku panungkek tu sampai. Ha? Sampai kumbali. Iyo. Terima kasih banyak, kumbali. Kumbali. Hah? Lah. Nah, nunggu kami jawab. Nggih. Ikan rumah, duo urang pulai, nan kaji. Ampek, nak. Memang kami, kami Angku Malin Rajo Nan Putiah. Lai mamak kami, Angku Tungkek. Yo, yo. Yo. Masalah panggia, Angku. Iyolah. Kami yang mamak nan duduak pangka. Yo. Ayam tali dak kami jalan doh. Iyolah. Pun ayam tu kelas mando, terus sarang kelas mando sepenuhnya untuk kami. Iyolah. Ayam, ayam mampuan tali. Iyolah. Ko tando ko Tungkek ah. Lah, dah, dah. Lah. Buah alek duo. Tu sampai. Iyolah, sasamo takanduang itu nanti. Jadi nanti. Angku Malin Rajo Nan Putiah. Lai, Angku Tungkek. Di anak-anak awak tak makan anak tadi kan lagi ikut-ikut tu. Iyo. Tapi sia guru ko, Angku Malin? Iyolah, sabanta nah, Angku Tungkek. Sia guru? Kok nak di depan? Hah? Oh. Guru beliau Imam Panduko. Yo. Terima kasih banyak, Pak Imam. Lalai. Iyolah, siko bana, iyo, siko bana, Angku Manti, terima kasih, Angku Manti. Lah, kali kami ansun, Angku Manti. Lawan? Lah. Sarbet, sarbet lah. Lah. Mamak kami, Angku Panungkek. Ai, Angku Malin Rajo Nan Putiah. Ruponyo sasudah guru mambaco doa tadi, silang pangka kajuan pokok lah malatan idang ka tangah. Yo. Apolah kandak baliau, nasi mintak dimakan, aia mintak diminum, samba jo gulai manuruik sajo, basamo Angku Nungkek tu sampai. Sampai, Angku Malin. Sakiro-kiro. Lah, nasihat, Angku Malin, ah. Iyolah. Pinggan banyak.